The Chin Post thlirtute chibai ule. Chinram leh a chhehvel chanchin thar langsar zual i lo ngaithla ang. A chhiartu hi Ramtha Parmawi ka ni e. Thantlang khawpui chhung hmun him lai ber pakhata SAC lam inkulhna Lai Villa Guest House chu Chinland Council sipaite chuan nimin khan an la fel thei niin thulakna chuan a sawi. September ni 16 khan Lai Villa a inkulh SAC Police pathum chu Chinland Council sipaite hnenah an ralthuam nen an inpe a. Nimin September ni 17 zinglam dar 11 leh chanve vel atang khan Lai Villa Guest House chu drone hmanga bei zuiin tlai lam dar li velah Chinland Council sipaite chuan an la thei ta a ni. Lai Villa hi SAC sipai leh Police 30 velin an awm chilh a, chung zinga pasarih chu Chinland Council sipaite hian dah tha in a dang chu an tlan chhe vek a ni. Chinland Council sipai lam nunna chan leh hliam tuar an awm lova, SAC lamin an tlanchhiat san silai leh ralthuam eng emaw zat chu Chinland Council sipaite hian an la a ni. Thantlang khawpui chhungah hian hmun thum dang SAC Police Station, CB Bank leh NLD Office ah te SAC sipai an la awm a, tuna la awm hi sipai za vel an nih rin a ni. July ni 22 atang khan Thantlang khawpui lak tumin Tilim operation hi kalpui a ni a, thla hnih chhung deuh thaw inkahna chhuakin Chinland Council sipai lam hian Hakha leh Thantlang inkara awm SAC sipai camp an lak nual bakah Thantlang khawpuia SAC sipai hmunpui ber LIB 269 camp chu an la tawh bawk a ni. Chinram chhim lam Matupi khawpuiah an raltlanna atanga haw hlim CDM zirtirtu nu pakhat chu September ni 16 khan a chenna inah thi a hmuh a ni. Nunna chan ta hi Matupi khawchhung Kawngpeng Thuam Mandi riahbuk neitu fanu kum 46 mi pitlang ding a ni a, September ni 16 tuk khan an chenna inah thi a hmuh a nih thu tualchhung mi pakhat chuan a sawi. Hemi tuk hian hliam engmah nei lovin an kai tho zo lova, rindan chuan thisen sangin a boral a ni ang tiin Matupi tualchhung mi pakhat chuan a sawi. Matupi khua High School number one a middle zirtirtu Pitlang Ding hi kum 2021 ah SSC ten thuneihna an lak hnua CDM a inpe a nih thu hriat a ni. Chin Brotherhood leh AA ten Matupi khawpui lak an tumna ah a chhehvel khua a chengte an tlan chhe nual a, kumin August thla chawhnu lam vel atanga rawn haw te zinga mi niin an sawi. Matupi khua hi Chin Brotherhood leh AA ten June ni 29 khan an la a, Matupi Township ah SAC sipai te fihlim tawh mah se raltlan thenkhat te an la haw ngam lo niin thulakna chuan an tarlang. Chinram, Mindat khawpui Siche vengah September ni 16 zan dar sarih vel khan SAC thlawhtheihna in bomb a thlak leh thu hriat a ni. Thlawhtheihna in bomb a thlak hi pound 500 a rit leh pound 200 a rit an ni a, bomb hi paruk a thlak a, chhiatna tam tak awm mah se inbiak pawhna a chat lak avangin chiang taka hriat theih a nih loh thu tualchhung mi ten an sawi. He chhiatna chungchangah hian tualchhung mi pakhat chuan zan dar sarih velah Siche vengah bomb a tla a, chhun leh zana inbiak pawh theih a nih loh avangin thi leh hliam hriat chian a ni lova, vawi ruk bomb puak ri kan hria tiin Zalen Media a hrilh. September ni 17 chhun pawh khan LIB 274 SSC sipai ten khawchhung leh a chhehvelah minute nga danah laipui an kah chhuah thu a sawi bawk. Mindat Township ah SSC ten September thla chhungin vawi 15 vel bomb an thlak a, bomb pound 500 a rit leh pound 200 a rit mu 30 chuang an thlak tawh a ni. Tualchhung mi pahnih in hliam tuarin chenna in leh kawng a chhe nual a, khawchhunga awm SSC sipai ten September thla chhungin in 11 an hal chhe tawh a ni. September ni 16 2024 khan CID team te chuan an thudawn bawh zuiin Aizawl leh a chhehvel ah beihpui an thlak a, zan dar sawm velah Hualngo hmunah lirthei pahnih ti dingin ruihhlo tam tham tak an man. Methamphetamine ni ngei a hriat kg 32 leh gram 13 a rit chengvai bel cheli chuang man hu leh heroin ni ngei a hriat gram 249 a rit cheng nuai sarih singli sang sarih man hu Renault car pakhat kawngkhar chhung lama thuhruk chu lirthei khalhtu Lalthansiama kum 26 son of Zomanthanga Khawmawi, Myanmar nia inchhal kut atangin an man. Methamphetamine ni ngei a hriat kg riat leh gram 21 a rit. Cheng vaibel chhe khat leh nuai li sing hnih sang sarih 300 man hu leh heroin ni ngei a hriat gram 565 a rit. Cheng nuai 16 le singkua sang nga man hu Datsun Redigo car pakhat kawngkhar chung lama thuhruk chu lirthei khalhtu Zoremmawia kum 23, son of S Lalhmangaiha Khawmawi, Myanmar, tuna Muanna Veng Aizawl a cheng mek nia inchhal kut atangin an man bawk. Lirthei dang pakhat Aiten Magna car chu Hualngo hmunah hian ding lova tlan tlangin um zui zel a ni a, tukin zing dar khat velah Muanna Veng Zuangtuiah man niin ngun taka lirthei dap a nih hnuah heroin ni ngei a hriat kg hnih leh gram 284 a rit. Cheng nuai 68 singa sanghnih man hu chu man a ni leh bawk. He lirthei khalhtu David Zokhawthar nih a hriat chu bibo hmanin he lirthei a chuang leh a khalh chhawktu ni ngei a rin kum tling lo pakhat chu thu zawh fiah tura lak a ni. Hmun hniha CID team te chet chhuahna ah hian a vaiin methamphetamine kg 40 leh gram 34, Cheng vaibel chhenga man hu leh heroin kg thum leh gram 98, cheng nuaih 94 leh singkua sangli man hu mi pathum hnen atangin man a ni a. Heng mi man mi pahnih leh kum tling lo pakhat leh ruihhlo a belh khawm a, cheng vaibel chheruk leh tih man hu hi tukin khan Special Narcotics Police Station kawtah hlan an ni a. Thubuai ziah luh niin chhui chhunzawm nghal a ni. September ni 13 zan pawh khan Saitual Police Station team te chuan Keifang dawr kawnah beihpui thlakin lirthei pakhat Champhai atanga Aizawl lam pan chu lo ti dingin ngun taka lirthei an dap hnuah heroin ni ngei a hriat gram 592 a rit. Cheng nuaih 17 sing sarih sangruk man hu chu he lirthei a chuang mi pakhat Ni Dun Lian kum 41 son of Lian Kung Ngailan khua Myanmar nia inchhal kut atangin an man bawk a ni. Myanmar ram pumah tuilian nasa avangin mi 303 in nunna an chan tawh a, bawng leh lawi nuai khat sing hnih chuang an thih tawh bakah thlai chinna hmun acre nuai ruk chuang a chhiat tawh thu SAC ten an tarlang. China chhim lam tuipui atanga Yagi thlipui a tleh avangin Bengal tuipui a thlipui te nau insiam chuan Myanmar lamah September ni kua khan ruah nasa tak a sur tir avangin tuilian leh tuilet a nasa hle a, township 56 ah harsatna an tawk nasa hle. September ni 16 chawhnu dar li thlenga an chhinchhiah danin mi 226 nunna chan an awm a, mi 77 chin hriat lova bovin bawng leh lawi nuai khat sing hnih chuang an thih tawh bakah thlai chinna hmun acre nuai ruk sing li sang thum sawmriat pakhat a chhia a ni. Office building 117, school 1040, sakhaw in 386 leh chenna in 2160 a chhia a, in nuai khat singa sangriat 373 chu tuin chim pilin mihring nuai khat leh a chanve vel chhawmdawl ngai mek an awm. Myanmar ram puma tlawmngai pawl hrang hrang ten an sawi danin tuilian avangin nunna chan leh chin hriat lova bo mi 1000 chuang an awm niin an sawi a, SAC lam hian nunna chan zat dik tak an tarlang duh lo niin an sawi. Khati zawng kha tun tuma chanchin thar langsar zual kan ngaihthlak theih te chu a ni a, thlirtute in zavai chungah lawmthu kan sawi e.